Un'addòbiu de un'ora e mesa in su Ministeru de s'Economia e de sas Finàntzias in Roma pro chircare de tancare sa vertèntzia intradas. Sa presidente Alessandra Todde e su vicepresidente e assessore de su Bilànciu Giuseppe Meloni custu manzanu in Roma ant addobiadu a su ministru Giancarlo Giorgetti. Sa presidente Todde at nadu chi est istadu un'addòbiu chi at postu sas fundamentas pro poder tancare un'acordu e in presse. Sos temas tocados sunt istados sas intradas mancadas in sos annos colados, s'insularidade, su fatu chi est pretzisu acatare un'acordu chin sas àteras regiones a istatutu ispeciale pro su gètitu mancadu de su duamiza e bintichimbe. No amus faeddadu de nùmeros, at sutalineadu sa presidente Todde, cussos los amus a tratare in un'acordu intre sos tècnicos, ma amus definidu sas bases pro nos cunfrontare in custas dies chin s'obietivu de tancare cantu prima e poto nàrrere chi est istadu un'addòbiu profetosu. Sos RIS de Casteddu sun andados a Tuvixeddu, a su locu ube su chimbe de frevàriu de su millenovichentosnovantachimbe aian acatadu a Manuela Murgia morta, pro prelevare campiones de terrinu e de piantas pro los pònnere a cunfrontu chin sas tratas acatadas in sas bestes de sa pitzinna cando est morta. S'obietivu est de cumprèndere si cussas tratas sunt cumpatìbiles o si podent arribare dae aterube, si su corpus de Manuela Murgia che l'apan tramudadu pustis morta, comente nat su consulente de sa famìllia, su dutore legale Roberto Demontis. Pro Demontis, a sa pitzinna chi fit chirchende de fughire dae unu raportu sessuale l'an investia. A pustis che l'an garrigada a sa màchina e l'an abbandonada in su gorropu pro fagher crèdere a unu suicìdiu. Custos ùrtimos esames s'annanghen a sas anàlisi chi sunt faghende in sos laboratòrios de Ruga San Bartolomeo, cumintzadas su sete de làmpadas. In sos pinzos de sa pitzinna an acatadu tratas de DNA maschile de cunfrontare chin su perfilu genèticu de s'ùnicu indagadu pro omicìdiu volontàriu, s'ex amoradu de Manuela, Enrico Astero. Ma pro lu cunfrontare peri chin cussu de àteras pessones imputadas in sos fatos. Sos passadissos prenos de patzientes in barella, aposentos prenos a isticu, personale a resesti chi est custrintu a turnos massacrantes. S'ispidale Santissima Annunziata e sas clìnicas de Santu Predu sun a puntu malu. Sunt tropu sos ricòveros, mancant sos postos letu e pro cussu sos duos polos ospedalieros de sa OU de Tàtari ant detzidu de suspèndere, a su mancu pro unu pagu de tempus, sos ricòveros programmados, picande in gàrrigu petzi sas urgèntzias. Un'issèperu obricadu, at ispricadu su commissàriu istraordinàriu de s'azienda, Mario Palermo, in una nota, ube sutalìniat chi est una misura detzisa pro evitare su collassu. Palermo pretzisat puru chi sos ricòveros sichini, ma chi bi cheret un'assentu nou pro parare fronte a s'emergèntzia. Custa detzisione arribat a pustis de un'assemblea de su personale convocada dae CGIL, Cisl e FP, ube dutores, infermieris e OSS ant torradu a nàrrere chi no est prus possìbile a traballare si sichini custas conditziones metzanas. Sas trampas informàticas, telefònicas o in presèntzia sichin a èssere una mineta, mescamente pro sos tzitadinos prus antzianos. S'andat dae zente chi faghet sa finta de èssere unu carabineri, chi arribat a fàghere unu controllu pro si che furare dinare o oraria, o a sas pessones chi faghen sa finta de èssere abocados. Ma b'est peri chie comùnicat de unu parente in dificultade pro pacare deretu a lu sarbare. De totu custas trampas nde faeddat su colonnello Gennaro Cassese, cumandante provinciale de sos Carabineris de Nùgoro, e in su 'e Nùgoro in Sòrgono pròpiu pacas dies faghet sos Carabineris ant cassadu un'àtera trampa, cussa chi impreat unu nùmeru telefònicu frassu faghende crèdere a sa vìtima chi a mutire est un'istitutzione o sas fortzas de s'òrdine. Custa zenia de trampas in su 'e Nùgoro sunu semper de prus, sunu semper prus fitianas, ma suta controllu de sas fortzas de s'òrdine. E pro las evitare una de sas règulas de ammentare est chi carabineris e fortzas de s'òrdine non pedin mai dinare a sos tzitadinos. Oje pro istabilire su valore de un'azienda non bastant prus sos resurtados econòmicos e finantziàrios. Su cuadru normativu istabilit fintzas òbrigos pretzisos che a s'impreu de istandard apòsitos e sa publicatzione de su bilànciu de sustenibilidade. E sos critèrios de sustenibilidade ambientale, sociale e de calidade de guvernu de sas impresas si resumen in s'acrònimu ESG. A ponner règulas sunt sos acordos internatzionales, prus a notu cussos fatos in sos ùrtimos dec'annos. Pro unas cantas impresas sos adeguamentos los ant trantzios a su duamizebintoto, ma pro faeddare de su profetu e de sos doveres de s'ESG in Casteddu an ammaniadu un'addòbiu, a l'organizare Federtertziàrios Sardegna.